Salom, mejuah-juah, selamat malam man banta kerina. Seh me kita ku bas berngi si pemena, bas kebaktin pekan doa. E maka kata penaruh si seh man banta bas berngi si sendah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Meriah ukurta i bas berngi enda bengket me kita ku bas berngi si pemena kebaktin pekan doanta. Aminna gia erbage-bage perbeben si man alanken. Kinitekenta ngerana maka Dibata labo pernah nadingken kita. Erkiteken si e, turang lalap ketedehen ateta jumpa ras Tuhan, baik arah ngoge Pustaka Si Badia, bage pe arah pertotonta. Si jadi tema pekan doanta berngi si pemena enda, e me ertoto alu ukur meriah. Mari dage sipesikap ukurta guna bengket ku bas kebaktin enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan arah pertoton, mari radu ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Bapa kami si ni Surga, Bapa si nitandai kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Bujur Bapa bas pengarak-ngarakndu perdalanen kegeluhen kami seh bas paksa enda lit bas keadaan mejuah-juah. Janah bas berngi enda berekenndu kesempaten man kami lako ikut i bas kebaktin pekan doa si pemena. Mari Tuhan, Kam si ngarak-ngarak, Kam si masu-masu, gelah banci pe ikuti kami kebaktin enda alu tetap erfokus man Tuhan saja. Berekenndu kesehaten bas kami ngikuti kebaktin enda, gelah namin banci Bapa kebaktin enda pe banci mempermuliaken gelarNdu. Pasu-pasundu pusuh peraten kami gelah banci kari iangkai kami kai si niberitaken kerna kataNdu bas berngi si sendah. PengasupNdu kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, iendesken kami kebaktin pekan doa si pertama bas berngi si sendah ku bas tanNdu saja. Kam si ngaturkenca. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 20 ayat 1. Sibenaken kebaktin pekan doata wari si pemena. Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio si seh man banta i bas berngi si sendah, ibuat i bas Daniel 6 ayat 10, bagenda katana, "Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I bas loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang." Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 202 ayat 3, Ernalem Gelah man Jesus. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken Kata Dibata, janah guna si e, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah iberena kita kepentaren guna ngantusi KataNa, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, berngi enda ibereken Kam kesempaten man kami pulung kerina anak-anakNdu. Erkiteken i bas berngi enda Bapa, ate kami radu ras ndengkehken KataNdu. Secara khusus Bapa, sada minggu enda kami ngelakoken pekan doa, bali ras ajar-ajarNdu. Kenca Kam nangkih ku Surga, pulung ia kerina, ertoto, ertima, nandangi kuasa Kesah Si Badia. Janah i bas sada e Tuhan, kami pe ertoto, erpengarapen, gelah kami pe anak-anakNdu ibereken Kam gegeh kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kami, guna ndalanken si ngena ateNdu i bas perdalanen kegeluhen kami. E maka ngerana Kam man kami, o Bapa, reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas berngi enda radu ras me kita ngelanjutken 10 wari pekan doa se-GBKP, janah enda me jadi bekalta guna mpegegehi pertendinta i bas nimai kerehen Kesah Si Badia si bakal irayaken kita i bas minggu si reh. Janah guna sada enda, iajuk kami kita lebe ngoge Kata Dibata si enggo isikapken man banta arah Kitap Pilipi, bindu 1 ayat 3 seh 8. Kitap Pilipi, bindu 1 ayat 3 seh 8, iogeken kami Kata Dibata bagenda man banta kerina. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibata erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah tangtangna nari seh genduari. Bage pe, tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo iberekenNa i bas kam, seh ku bas warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Kekelengen Tuhan, man bandu kerina, kekelengen kami, perpulungen Runggun GBKP Cilegon, meriah kal ukurku, sebab bas berngi enda banci kita jumpa, janah perjumpanta amin gia secara virtual, tapi kita ersada i bas teruh keleng ate ras perkuah ate Dibata. Pekanduanta berngi si pemena enda, wari si pemena enda, muat tema ertoto alu meriah ukur. Jadi, kekelengen Tuhan, ope terusen kami mbahas tema enda, ate kami ngataken maka pekan doa enda adalah sada cara gereja i seluruh dunia guna mperingeti uga Tuhanta enggo nangkih ku surga, jenari 10 wari ajar-ajar ertima nandangi nusurna Kesah Si Badia. Jadi, 10 wari e i bas tradisi gereja sangat penting. Sebab tupung Yesus nangkih ku surga, melala kal nge ajar-ajar mbiar ndalani kegeluhen erkiteken Dibata si jadi tahan turu ras andalanna sedekah enda, Tuhan Yesus Kristus si sedekah enda jadi temanna ndalani kegeluhen tep-tep wari enggo nangkih ku surga. Jadi, bas ajar-ajar turah aru ate, ise nge ndia kari teman kami, ise nge ndia kari guru kami, ise nge ndia si ngajar-ngajari kami atena, seh maka i bas kebiaren e pulung me ajar-ajar i bas sada ingan 10 wari dekahna. I je ertoto ia, sitatang-tatangen, sipegegehen ia, janah kenca 10 wari, i je me terjadi wari Pentakosta. Jadi kekelengen Tuhan, peristiwa enda me si bakal siperingeti selama pekan doa 10 wari enda, janah tek kita maka kerina si ikerjaken ajar-ajar enda banci jadi sumber inspirasi ka man banta, gelah kita pe i bas ndalani wari-warita banci ndatken pergegeh i bas Tuhan nari, janah i bas kita ndalani wari-wari e labo terjang ertima, labo terjang cebuni, labo terjang nggeluh i bas kebiaren, tapi nggeluh i bas pertoton. Jadi bas bahan ogenta enda ndai, enggo ituriken man banta uga Paulus nggeluh i bas pertoton. Sementara teks enda itulis pada kondisi yang sangat unik bas geluh Paulus. Paulus enda ingetna usur perpulungen. Janah i bas ingetna perpulungen e, ertoto ka ia, meriah ka ukurna. Kai si unik i bas penginget ras pertoton Paulus enda? E me, ketika Paulus nulisken surat enda man perpulungen Pilipi, ia paksana i bas penjara. Paksana mengalami penderitaan. Janah aku maka unik kuakap erkiteken lit sekalak jelma bagi Paulus enda ketika dalam penjara ermeriah ukur bage. Dia tidak tertekan, dia tidak merasa sial, labo akapna ia liah, tapi dia memiliki kegembiraan dalam penjara. Mari siperdiateken, bahan ogenta ndai nuduhken sada informasi bahwa di dalam penjara Paulus memiliki kebiasaan nginget perpulungenna, janah si man ingeten e adalah peristiwa-peristiwa manisna. Pernah ia ras, pernah ia bergumul bersama, pernah ia melayani bersama. Janah pengalamenna melayani bersama enda jadi inget-ingetenna. Lang situhuna adi sipikir-pikiri, adi enggo ia erban mehuli, berjuang ia engkelengi Tuhan, radu ras perpulungen ia melayani, tapi pada akhirnya ia sekalak ipenjaraken, banci kap turah bas ukur Paulus enda, ih, Uga maka kurban mehuli pe kok mengalami penderitaan? Kenapa aku melakukan pekerjaan baik pun aku harus akhirnya dipenjara? Kenapa teman-temanku si ras kami erdahin, dia kok bebas lalu aku terpenjara? Biasana, secara kemanusianta, kalak si ipenjaraken e banci turah perasanna liah, perasanna sial, perasanna tertekan, la akapna ia sangap, enggo rugi akapna deba erban si mehuli enda sebab endingna dia dipenjara. Arah konteks enda me kita erlajar. Luar biasa Paulus. Sosok yang ketika dia melakukan kebaikan, kalaupun pada akhirnya dia harus menderita, tapi penderitaan itu tidak ditatap sebagai kesialan. E maka sanga ia i bas penjara, dahin Paulus e me nginget-nginget pengalaman manis ras perpulungen. Nginget-nginget kiniulin perpulungen. Luar biasa, ya. Kepeken salah sada strategi yang penting kita pelajari dalam spiritualitasta, dalam kerohanianta, e me, latihlah dirinta ndalanken si mehuli ras kalak si deban, ras latihlah dirinta guna nginget-nginget si mehuli. Lang situhuna, Paulus sendiri bisa saja membesar-besarkan pengalaman pahit dalam dirinya. Banci saja iperidoina Tuhan atau ermorah-morah ia nandangi temanna si ibebas i darat. Kenapa aku sendiri yang dipenjara? Bage. Tapi pola hidup seperti ini tidak terjadi pada Paulus. Aku jadi catatan kang man bangku. Kenapa kadang-kadang kita manusia ini merasa tertekan dan merasa tidak damai sejahtera? Jangan-jangan pikirenta, otakta terlatih kal pebelin si mejin-mejin. Salah sada si erbanca kita gula mehen geluh enda e me, buen usur keri waktuta ngukurken si la ateta bage, buen usur keri waktuta nginget-nginget kai si akap si la cocok. E maka wari enda pas kal, perlu kal kita erlajar arah Paulus. Kebiasaan Paulus e menginget-nginget si mehuli, kalaupun mungkin dia sebenarnya tertekan dalam penjara, dia terpuruk dalam kesulitan. Alu bage dage, salah sada rahasia si perlu sipelajari, si perlu silatih, e me, latihlah dirita ndahiken si mehuli. Kedua, latihlah dirita nginget-nginget si mehuli, baik i bas kalak si deban, baik i bas perpulungen, baik dalam perjalanan hidup kita. Jangan biasakan diri kita fokus pada hal-hal buruk. Jangan biasakan diri kita fokus pada hal-hal yang menyakitkan. Catatan berikutna si cukup penting idah kami enda i bas ayat peempatken, "Ertoto aku kerna kam kerina. Ertoto aku alu meriah ukur." Cara Paulus nginget perpulungen pe unik. Dia mengingat perpulungen itu dalam doa. Khusus kal carana nginget perpulungen. Jadi labo erkiteken ia rembang mentas-mentas saja bas pikirenna, labo erkiteken ia berhayal, labo erkiteken malit dahinna, labo erkiteken ban suntukna, ce tiba-tiba ingetna kalak si deban. Bukan. Dia mengingat jemaat, mengingat kebaikan orang lain itu dalam doa. Itu berarti spesial ketika dia bergumul atau ketika dia menjalani hari-harinya, dia mengingat orang lain dalam bentuk doa. Lang banci kang kap si inget kalak si deban, tapi mungkin erkiteken kita lolah-lolah, erkiteken, ya, mana lit dahin si deban bage. Jadi Paulus enda sangat terlatih sekali untuk menjaga rohaninya itu dalam doa. Jadi adi dalam doa ningen e, enggo pasti ia sedang berkomunikasi ras Dibata, dan komunikasinya bersama Tuhan itu terkait dengan kiniulin kalak si deban. Oke. Senina ras turang, adi kita nginget-nginget perdalanen kegeluhenta, apakah kita mengingatnya dalam waktu yang, dalam kondisi yang begitu spesial seperti berdoa? Sehingga kalau ketika berdoa kita mengingat sesuatu, otomatis pusuhta, pikirenta sangat terkontrol, ada di dalam kedekatan dengan Tuhan. Enda pe jadi luar biasa. Di dalam penjara, sebenarnya tembok-tembok itu bisa membatasi pikiran Paulus, bisa menciptakan rasa tak enak, bisa membuat atau melahirkan rasa sial atau rasa la sangap. Tapi erkiteken Paulus di dalam penjara itu, dia berdoa, ertoto, ercakap-cakap ras Dibata, janah topik percakapenna ras Dibata adalah kiniulin kalak si deban. Ternyata ini menjadi sebuah kekuatan jiwa. Piga kak ndu kita jelma enda ketika kita memiliki persoalan, temanta cakap-cakap pe salah bage. Janah si man cakapenken pe masalah bage. E maka dungna wajar saja melala kal jelma doni enda, ketika dia bermasalah, tambah persoalan arah belinna engkai erkiteken topik si man inget-ingeten e pe nambahi ukur gulut, peduaken teman ercakap e pe banci pegalang-galang ukur gulut. Jadi sekali enda luar biasa kita iajari Paulus, ketika dia di penjara, temanna cakap-cakap pe Dibata, si man cakapenken e pe mantap ka, kerna kiniulin kalak si deban. Enda me cataten peduaken. Jadi enda pe kuakap banci jadi latihen pertendinta. Cuba latih dirita, mbue cakap-cakap ras Tuhan ketika kita memiliki tantangan dan pergumulan hidup. Kedua, ula kal salah teman ercakap-cakap. Karena adi salah inganta ncakapken perbeben geluhta banci kari reh beratna. Tapi adi ras Tuhan kita ercakap, itu pasti akan memberi kita inspirasi, memberikan kita energi, memberikan kita kekuatan. Apalagi adi bas Tuhan kita, pasti iajak Tuhan kita nginget si mehuli. Catatan si paling iakap kami penting untuk sirenungken adalah ketika kita ercakap ras Tuhan, maka Tuhan akan menuntun kita mengingat segala sesuatu yang baik. Kalaupun mungkin kondisi kita tidak baik, tapi pikiran kita akan diarahkan untuk mengingat segala sesuatu yang baik, bage. Berbeda kal adi cakap-cakap kita ras iblis, pekekena usur inget-ingeten si mejin, si la ntabeh, yang tak enak, bage. Perdiatekenndu saja peristiwa jumpa manusia ras iblis bas Taman Eden. Iblis enda pekekena usur rasa tak puaslah, rasa berontak kepada Tuhan, perasaan kurang berharga, perasaan kurang dihormati, atau perasaan sial, pekekena kerina. Memang perbedaanna jumpa kam pagi ras Tuhan, perbedaanna otakta enda cakap-cakap ras Tuhan ras iblis, bedana sada ngenca. Adi ras Tuhan, taruhken Tuhan ingeten si mehuli, adi ras iblis, taruhkenna ingeten si mejin-mejin. E maka mulai wari enda, tah katawari gia kari, tah kundul kam, ntah sanga kam muat tunduh, atau sanga kam erdahi, ntah sanga kam baba motor, ntah sanga kam ndahiken tugas tanggung jawabndu. Adi si mejile-mejile pagi reh ku bas pikirndu, berarti Tuhan. Tapi adi si mejin-mejin kari reh ku otakta, metenget. Jangan-jangan itu cara kerja iblis. Maka keren kal kuakap Paulus enda, terlatih kal ia nginget si mehuli, itu karena persekutuannya dengan Tuhan. Janah persekutuan ras Tuhan tidak ditentukan oleh lokasi atau tempat. Mau di rumah, mau di kantor, mau di penjara, mau di mana-mana, Tuhan tidak dibatasi. E maka dimulai wari enda si tangkap pesan arah cara nggeluh Paulus enda. Sebenarnya untuk memikirkan yang baik itu tidak perlu berada dalam kondisi atau ruang yang baik. Kita me melala kal, ya, rukur mehuli kita adi rembang kondisina mantap. Adi rembang kondisi la mantap, malas kita rukur mehuli, bage. Kuakap enda perlu kang jadi catatan. Paulus dalam penjara pun bisa berpikir baik. Kenapa? Karena Tuhan tempatnya berbicara, tempatnya berdiskusi, tempatna ngadu-ngaduken isi pusuhna, tempatna nuriken isi gulut adalah Allah yang tidak dibatasi oleh ruang, oleh situasi, oleh tempat, oleh apapun. Enda me kesangapen man banta i bas pekan doa wari enda bahwa Tuhan inganta nuri-nuri e tidak akan dibatasi oleh situasi, tidak akan dibatasi oleh tempat. Jadi, meriah ukurta, enda jadi poin penting. Berikutna, adi sitengeti ka ayat 5, kai ndia si iinget-inget Paulus enda bage, ka pe keren ka nge ya. Paulus enda nginget-nginget uga perpulungen si tetang-tetangen ras ia meritaken Berita Si Meriah. Labo ipebelin-belinna, ia enggo penjara, temanna bebas, bage ya. Jadi, kehebatan cara berpikir Paulus, ia nginget si mehulina saja. Kalaupun di situ ada yang tidak baik, ada nuansa atau kondisi yang tidak baik. Jadi, Paulus enda betul-betul dalam persekutuan ras Kristus bisa mengendalikan pikiranna. Memang adi ersada kita ras Kristus enda, otakta enda pe kita empuna. Lang adi la kita ersada ras Kristus, banci kap takalta enda ngenca leket-leket bas daging, tetapi nggak bisa kita kontrol isinya. Ertina kondisi buruk menjadi penguasa atas dirinta, kondisi buruk menjadi pemerintah atas dirinta, kondisi buruk menjadi remote control atas diri kita. Tapi kalak si erkiniteken man Tuhan, situasi tidak membatasi dirinya. Kenapa? Karena Tuhan yang berada dalam diri kita itu tidak dibatasi oleh situasi. E maka si tercatat i bas ayat 5 enda, inget-ingeten Paulus e me kerna kejingkaten perpulungen ras ia ndube. Jingkat kalak e ingetna, "Ih, mantap naring pengalaman kami e," tena. Jadi la pengalaman buruk e, mantap kal pengalaman kami mbarenda. Mantap kal kebersamaan kami mbarenda. Jadi sebenarnya, enda banci jadi latihen pertendin man banta. Kita kan berhak memilih apa yang perlu kita ingat. Kita kan berhak untuk memikirkan apa yang kita mau pikirkan, begitu. Jadi, labo harus situasi si menentukan apa yang harus kita pikirkan, tapi orang beriman itu berhak memilih apa yang mau dia pikirkan. Coba kapndu. Tandana kita empuna takalta enda, ma harusna ateta kai man tangkelen bage. Tandana kita empuna dirita enda, ma ateta kai man ingeten. Kenapa harus kita pilih yang buruk-buruk, sementara kita berhak menguasai diri kita untuk memilih apa yang mau kita ingat? Janah enda menentukan kal kemalemen ate ras kejuah-juahenta, mungkin. Dunia enda dem alu perbeben, dem alu masalah, enda masalah Covid pe langa dung. Kita bisa saja fokus pada ekonomi kita yang merosot, bisa saja kita fokus pada keluarga kita yang sakit, bisa saja kita fokus pada mungkin temanta, keluargata si enggo idilo Dibata. Tapi kita pun kan bisa juga fokus pada hal-hal yang menarik, bisa juga kita fokus pada hal-hal yang bagus dan membahagiakan. E maka situhuna, kita ngempuna setiurna takalta enda maka mejile. I bas persadanta ras Kristus, jangan izinkan dunia ini mengontrol diri kita. Mon melala kap kita manusia enda, ya, gua gelarna, si izinkan sesuatu di luar sana mengontrol diri kita. Ence mon ersura kakakndu kita jadi jelma si mampu mengontrol dunia. Ya, gua carana, repot lah adi si kontrol teta dunia enda sementara otakta enda pe la terkontrol kita. E maka mulai wari enda, coba sidarami waktu untuk berdiam dan berdoa. Dan ketika berdoa itu, fokuskan diri kita kepada hal-hal yang baik. Fokuskan diri kita pada pengalaman-pengalaman yang manis. Fokuskan diri kita kepada sahabat-sahabat kita yang baik. Fokuskan diri kita pada bagaimana Tuhan menuntun kita dalam perjalanan-perjalanan hidup. Jadi inget-ingeten Paulus enda me si cara Paulus nginget-nginget sesuatu itulah yang perlu jadi pelajaran man banta. Lit catatan penting iakap kami bas ayat 5 enda. Inget-ingeten Paulus kerna si mehuli enda sangat berhubungen ras dahin-dahin si semal ikerjakenna, ras motivasi yang sering dia pelihara dalam dirinya. Jadi, kekelengen Tuhan, la kal rugi kita ndahiken si mehuli ras jelma si nterem enda, karena itu akan mengendap ke alam bawah sadar kita, jadi koleksi memori, koleksi pengalaman yang kapan pun bisa kita kunjungi ketika kita membutuhkannya. Enda kapndu sibiasaken ka dirinta ka ndahiken si mejin-mejin, sibiasaken ka dirinta nginget si mejin-mejin, akhirnya masuk ke alam bawah sadar kita. Ketika kita bergumul, ketika kita tertekan, ya yang buruk-buruk itu yang keluar. Ya, perlu siinget enda, otakta enda mirip ras bank. Reh buena kita ndahiken si ngena ate Dibata, di kepala kita ini akan ada sejumlah stok, ada sejumlah tabungan yang kapan pun bisa kita ambil, yang bisa kita kunjungi, menjadi modal kita untuk menjalani pergumulan ke depan. E maka mulai wari enda man bandu kekelengen kami perpulungen Cilegon. Rajinlah kam erbahan si mehuli, dahikenlah si ngena ate Dibata, rajinlah kita untuk melatih diri kita mengingat-ingat yang baik, supaya memori kita ini nanti ketika kita bergumul, menjadi sebuah stok, menjadi sebuah bank yang bisa kita kunjungi kapan pun. Jadi, bas penjara mungkin Paulus memiliki perasaan atau pengalaman pahit atau nuansa tak enak, tapi otaknya bisa pergi ke bank memori, mengunjungi semua pengalaman dan ingat-ingatan yang baik. Sementara kita mon-mon manusia enda, ia enggo mantap rumahta, galang nge gajita, mejile motorta, e gia otakta selalu mengunjungi memori buruk. E maka, gula mehen kita. Kenapa? Karena cara berpikir kita. Adi siperdiateken terus ku ayat 7 ras ayat 8 enda, aku ndatken piga-piga pelajaren. Ternyata orang-orang yang melatih dirinya berdoa, dengan kata lain, si melatih dirina ercakap-cakap ras Dibata kerna kiniulin, adalah mereka yang tidak akan dibatasi oleh situasi buruk. Adalah mereka yang tidak akan dipenjarakan oleh ruang dan waktu. E maka pernah nge nina Paulus, "Sibuk kal tentera Roma menjaraken aku. Atakna aku terikat ras terpenjara, tapi situhuna aku kalak bebas, karena hati dan jiwaku bisa berkelana ke sana kemari, dan bebas aku nginget kerina si mehuli. Daging banci terpenjara, tapi pusuh banci merdeka." Berbeda ras melala jelma jaman gundari, dagingna merdeka, tapi tendina terpenjara. Man Paulus, pada akhirnya, penjara dan alam bebas hampir la lit bedana. Seh maka dikunen Paulus enda me si merdekana kal jelma, karena tidak bisa dibatasi oleh apapun. Enda me PR-ta turang ras senina i bas pekan doa berngi si pemena enda. Adi bage, uga nge ninta man pusuhta wari enda? Uga nge ninta nandangi dirinta? Apakah kita akan berkomitmen memerdekakan diri kita, atau kita akan melatih diri kita terpenjara selamanya? Bagian terakhir. Rahasia dari semua ini, nina Paulus i bas ayat 8, "Tedeh kal ateku kam kerina dingen keleng ateku nandangi kam, e me keleng ate si rehna i bas Kristus." Ada apa dengan keleng ate, ya? Keleng ate e me salah sada energi terbesar yang membuat manusia mampu membawa beban. Setiap orang yang memiliki kasih sayang dan cinta tidak akan tertekan, tidak akan merasa lelah. Aku kuperdiateken, kam pernanden, adi lit kam pernanden si megiken pekan doa si pertama enda. Sekalak pernanden, amin gia ia rangkip, amin gia ia roah, anahna erdakan, gula mehen pe anakna, lasak pe anakna belakang, bas gurungna, dekdek anakna ka pe bukna atau rintak-rintakna cupingna, enggo pe mon-mon tedareh sitik. Pasti beluh ia berkata dengan lembut, "Anakku sayangan," "Anakku sayangku, jangan begitu, nande Karo, mama Karo," bage. Padahal cupingna banci enggo tedareh dekdek anakna. Ternyata orang yang penuh cinta tidak akan terluka oleh kelasakan dan keterbatasan atau kekurangan orang lain. Keleng ate itulah yang menggerakkan Paulus, seh maka kalaupun ia terpenjara oleh kejahatan tentara Roma tupung e, maka kejahatan itu tidak membatasi dirinya untuk menjadi pribadi yang stabil dalam kebaikan. Keleng ate meringankan diri Paulus dari perasaan tertekan. Keleng ate menggerakkan Paulus guna nginget-nginget si mehuli. Janah adi sicubaken enda, keleng ate e me yang akan menggerakkan kita juga untuk mengingat kebaikan orang lain. E maka perlu siinget. Adi lanai pagi kita nggeluh bas keleng ate, biasana si mejin-mejin siinget. Adi lanai kita nggeluh bas keleng ate, otak kita akan terlatih membesarkan keburukan. Adi lanai kita erkeleng ate, nina pusuhta, lasam kerina si kubahan man bandu. Adi lanai kita erkeleng ate, biasanya kebaikan kita akan menjadi sumber penderitaan bagi diri kita sendiri. Selamat ngikuti ras merenungken ulih pekan doa berngi si pertama enda. Ertotolah i bas keriahen ukur ras keleng ate, ertotolah i bas persadan ras Kristus, seh maka ibabai Tuhan kita guna ngukurken si mehuli. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si dingen kami berngi enda. Malem ate kami, sangap kal kami Bapa, ipersingetiNdu kami bas berngi enda. Jadi sada kekuatan kal man kami, sebab Bapa, iakui kami, banci jadi bas perdalanen kegeluhen kami enda, megati kal kami tergoda, membesar-besarkan apa yang kami tidak suka, tergoda kal kami ngelatihi bana alu nginget-nginget si la ate kami bage. Tuhan, bas berngi enda enggo kami iajari Kam, bahwa i bas persadan kami ras Kam akan mendatangkan kekuatan, mendatangkan rasa sayang dan cinta si negu kami guna rukur nandangi kiniulin jelma si deban, guna rukur nginget-nginget si mehuli si ibahan Tuhan, bage pe si ibahan teman kami manusia. Kerina ajar-ajarNdu jadi megegeh erkiteken nginget-nginget si mehuli, si ijanjiken, si enggo idalanken Tuhan, janah idah kami buktina. Maka kerina kalak si nggeluh i bas persadan, i bas pertoton ras Tuhan, terlatih ngukurken si mehuli, jadi sumber kekuatan, bahkan jadi sumber damai sejahtera si bakal ibaba kami ku jelma si nterem. Endam pertoton kami, Bapa, reh kami ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Iundang kami perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas babo doni enda, nintalah, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Banci kita kundul. Seh kita gundari nehken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata kerna persembahenta ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, bagenda katana, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung kita nehken persembahen, sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 343, bait si pemena, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam tetap, tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh kami, Mari ras kita ertoto kerna pertoton syafaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami, Tuhan, i bas berngi enda enggo ka banci ilakoken kami, e me kap kebaktin pekan doa kami wari si pemena. KesahNdu si Badialah si erdahin ku tengah-tengah kami kerinana, Tuhan, gelah kai pe ndai si idatken kami, kataNdu si enggo peseh kemahenNdu enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas berngi si sendah pe, Tuhan, ertoto kami kerna kerina e me kap serayanNdu, baik pertua diaken, pendeta, baik i bas runggun kami, bage pe i bas klasis, bage pe kerina pengurus-pengurus moderamen. I bas si enda, Tuhan, KesahNdu si Badialah si tetap ngarak-ngarak kerinana, gelah i bas ia ndalanken tugasna masing-masing pe enda setudu ras peratenNdu saja. Bage pe i bas kerina kesehatanna, Tuhan, Kamlah si mereken kesehaten, gelah i bas ia ngelayani kerina jemaatNdu pe enda lit i bas mejuah-juah. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami enda. Ertoto kami man kerina pemimpin kami, baik yang paling rendah sampai yang tertinggi, baik presiden kami, wakil presiden kami, ras ku kerina menteri-menteri, enda Kamlah si masu-masu ia i bas kerina pendahinna. Kamlah tetap si ngarak-ngarak ia, gelah kerinana pe si idalanken enda banci erguna bagi kami rakyat Indonesia. Bage pe ertoto kami kerna COVID-19 si melanda dunia, bage pe negara kami Indonesia enda. I bas si enda, Tuhan, enggo ka icanangken pemerintah untuk memberikan vaksinasi i bas COVID-19 enda. I bas si enda, i bas rencana pemerintahan enda pe, Tuhan, Kamlah si masu-masusa, gelah kami pe kerinana, Tuhan, masyarakat Indonesia banci ndatken vaksin COVID-19 enda, gelah kami pe banci ka berusaha untuk tetap melawan COVID enda. I bas si enda pe, Tuhan, kerinana pe kami tetap ka banci ka melaksanaken tetap prokes 3M i bas kami masing-masing, gelah penyebaran COVID-19 enda pe la banci menyebar seperti kai si terjadi bagi negara-negara si debanna. Iserahken kami, Tuhan, kerinana rencana-rencana si iban pemerintahan kami enda ku bas tanNdu saja. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man piga-piga perpulungenNdu si kurang sehat, Tuhan. I bas si enda, Tuhan, baik ia i bas rumah sakit, bage pe ntah ia i bas pemulihen i rumah. I bas si enda KesahNdu si Badialah si masu-masu kerina tambar, bage pe perawaten si ialokenna, gelah ia pe banci madan. Man kerinana pe perpulungenNdu, Tuhan, Kamlah si masu-masu kerina perpulungen kami i bas GBKP Serang Cilegon enda, gelah kerinana pe perpulungen kami pe banci sehat-sehat. I bas kerina pendahin pe, Tuhan, masing-masing perpulungen kami enda pe Kamlah si masu-masu ia, i bas ia erdahin i bas inganna masing-masing. Tuhan, bage pe ertoto kami karna rencana pengumpulan dana pembangunan GBKP Runggun Tiga Raksa si enggo ibenaken kami secara klasis Jakarta Banten. I bas si enda, Tuhan, Kamlah si erbahan kerinana rencana-rencana panitia terlaksana dengan baik. Bage pe, Tuhan, kerina kami perpulungenNdu seklasis Jakarta Banten enda banci membuat ntah pe ikut ambil bagian dalam mendukung pelaksanaan pembangunan GBKP Tiga Raksa enda. Serahkan kami, Tuhan, rencana kerina panitia enda ku bas tanNdu saja, gelah pembangunan GBKP Runggun Tiga Raksa enda pe banci terlaksana. Bage pe ertoto kami, Tuhan, karna persembahan si enggo ipepulung kami, i bas si enda Kamlah si masu-masu persembahan kami enda, gelah enda pe banci ipakeken kami menurut waktu ras inganna guna mpembelangken beritaNdu si meriah. Tuhan, i bas berngi si sendah enggo ka idungi kami kebaktin kami enda, enda pe pagi, Tuhan, i bas wari peduaken, Kam kalah si ngajuk kerina perpulungenNdu, gelah kami pe banci ergiah-giah guna ikut ka i bas pekan doa kami wari si peduaken. Endam toto ras sembah kami, Tuhan, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Haleluya. Amin. Perpulungen asa bancina ipindoken kami tedis. Guna nutup kebaktinta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 270, bait si pemena, ermengkah ras ertoto. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajarken Yesus Kristus man banta i bas pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.